Nii, head kohalviibijad, oleme pika päeva vältel rääkinud mürast nii ja teistpidi. Oleme ka hääletanud SMS-hääletuse teel oma arvamusi avaldanud ja nüüdseks võib siis kokku võtta selle, millised olid tulemused. Esimene küsimus siis küsis seda, kas keskkonnamüra vastu võitlemiseks on seadusandlus piisav. 0 inimest arvas, et jah, enam vähem arvas 2 inimest, 8 inimest arvas, et ei ole ja 4 inimest pakkus ennast kohe välja, et nad sooviksid kaasa lüüa selle edasi arendamisel. Teine küsimus enne lõunane küsis seda, kas Eesti elanikud on informeeritud keskkonnamüra mõjust tervisele ja siin oli siis vastused sellised, et üks inimene arvas, et nad on. Kaks inimest arvas, et Eesti inimesed ei huvitu ja ei ole informeeritud ka. 9 inimest arvas, et informatsiooni on kas vähe või pole see kättesaadav ja 5 arvas, et Eesti inimesed ei ole informeeritud keskkonnamüra mõjust siis tervisele. Kolmas voor. Kes peaks teie arvates keskkonnamüra alase teavitustööga tegelema? Riik, müratekitajad, ettevõtted ja müraallikate valdajad, MTÜ-d või kõik eelnimetatud. Ja kõik eelnimetatud saavutas siis kõige suurema osakaalu. Müratekitajad, ettevõtted ja müraallikate valdajad pandi järgmiseks. Riik on kolmandal kohal ja siis 3 inimest arvab, et MTÜ-d nagu näiteks Ökokratt ja külaseltsid peaksid tegelema keskkonnamüraalase teavitustööga. Nii et siit on ikkagi näha, et kõik see peaks sündima koostöös ja täna on siin olnud ka nii MTÜ pool, linnavalitsuse või kohaliku omavalitsuse pool, riigi pool ja ettevõtted, kes siis toodavad müratõkkeid ja teavad nendest asjadest päris hästi. Ja neljas voor, kas keskkonnamüra vastased meetmed peavad järgima kehtestatud normtasemete nii nõudeid ja standardeid. Jah, arvas siis 22 inimest tervesti. Ja ei, kuna normtasemete täitmine ja standardite järgi ehitamine oleks kallim, nii arvas kõigest 1 inimene. Ja kõige viimane küsimus, mille tulemused asjad tulid, on siis, kas kohalik omavalitsus kaitseb oma elanike ülemäärase keskkonnamüra eest. 2 inimest arvavad, et jah, 2 arvavad, et jah, kui inimesed väga kurdavad ja kaebavad, 11 inimest arvab, et ei, sest puudub kompetents ja vajadus, ei, sest ettevõtluse huvid on tähtsamad, nii arvab 7 inimest ja 1 inimene arvab, et ei ole teemaga kursis. Sellised on siis tänase SMS-hääletuse täieliku kohaliku otsedemokraatia tulemused. Millest täna kokkuvõttes räägiti, ma püüdsin siin veidi veel paika ka panna, et kui see hommikune pool võib-olla keskendus just pigem sellele, et kuidas ohjatakse keskkonnamüra nii Eestis kui Soomes, siis järgnevad ettekanded rääkisid müra mõjust tervisele. Kuulsime pikemalt ja lähemalt ka standarditest ja siis sellest, et millised on need müra leevendamise võimalused erinevate müratõkete abil ja planeerimises samamoodi, et kuidas tegelikult planeerimine võiks ju üldse ennetada seda, et hakkab müra kuskil tekkima. Ja nüüd viimane pool oli siis see, kus erinevad omavalitsused jagasid oma kogemusi ja noored inimesed, kes viisid läbi uurimistöid, võtsid oma teemad ka samamoodi ette ja tutvustasid. Aga meil on hea meel tänada neid inimesi ja neid ettevõtteid, kes sellele üritusele kaasa aitasid. Priidul on siin terve hulk kaugirju ja hakkame siis otsast pihta. Kõigepealt sihtasutus Keskkonnainvesteeringute keskus. Need ei ole küll kohal, aga teeme neile aplausi siiski. Road Service OÜ. Ka vist ei ole kohal. Aktseselts Tallinna Sadam. Hendrikson ja Koo.
Aha. Aitäh toetamast. Alkranel OÜ. Rambol Eesti aktsiaselts. Helle OÜ. Insineeritoimisto Agukon OÜ Eesti filiaal. Tallinna Tehnikaülikool. Ei ole küll kohal. Keskkonnaministeerium. Aha, hakkas juba hundama. Siin on nüüd, jah. Marit Meri. Muidugi Marit Meri on selline telgitagune niiditõmbaja, aga pean ütlema niimoodi, et kui ma hakkasin siin majas käima eelmise aasta detsembris, siis võttis aega pool aastat ja see saal on meie. Ja ilma Mariti abita poleks seda sündid. Aitäh talle! Ja siis on au meie tublit moderaatorit ja lisaks sellele on ka Sven, siis meil Ökokratil on ka selline raadiosaade Keskkonnatelk, mis on siis magasiini, selline raadiomagasiini huvitaja, üks pisikene osakene ja Sven toimetab meie keskkonnasaadet. Nii, meie lilled on otsas. Ka ütleme meie sellised soovid ja ka plaan on täis. Aga mida pean teile ütlema, et aitäh, et te vastu pidasite. Pean ütlema niimoodi, et täna käis meie rahastaja kohal. Et meil on siin väliskülalistega terve rida bürokraatlike allkirju vaja vahetada. Ja sellepärast, et ikka tõestada, et üks maksumaksja kroon on kulutatud 2 krooni eest. Aitäh teile! Ja et võibolla oleks paslik veel mõned sellised vanasõnad õhku loopida, palju kära, vähe villa. Kui me vaatame neid kõrvalasuvaid müratõkkeid, siis siin on tegelikult vähe müra ja palju villa. Ja Eesti rahvas armastab ikka öelda seda, et rääkimine hõbe, vaikimine kuld. Aitäh! Sellega on meie üritus läbi. Aitäh!